Ano bayabas ilay? Bayawasan. Jersey. Jersey. Sino? Palakpak ko nito. Nice! Mais. Oh, sarap. Mindoro. Oriental Mindoro. Tiksam na. Umisem kayo. Salad, ice candy salad, madam, ice candy. Visit kayo.